Tini krung ye chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai chini mma-mpha takhu mkhu hanao phaiyong kchal sampha ni joto no khakchangmo ni hambai mai ya phaih ou. Tini yo nrao ni nangkhruhmo, nrao ni pal rimo ni baoh ye se bodei khe ye kautma nangmo bai, kautma kaham bai, hamya bai jeba rao sakhouhlai ye tongnaima tini yo chung kha srang ye sakhouhlai ye tongmai ou. Are baoh ye uchih ha kabo phi nai buskang wo pho nrao jeba kautma nuhsaonai ni baoh panda wo, siphlai tongnai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Phai di hing khe tini ni kautma chung nailai naigra na, abo khe bodei se. Tini yo nrao bai saoh baithang phai ye nrao ni buskang wo kauthai thainoi salai nma hing ye ang ma phaimo le bodei se. Tini yo chung chini Bru baithang ni bsing yo, are khe Bru jati ni bsing yo chung gbangma kaumung, soimung wo chung chini kau salaimung wo pho kromo rao no sasnoi chung correction khelaigra na hing ye tini yo nrao ni buskang wo phai mi se. Ang sikhouh mi rungkhouh mi are hing ye phai mi ya, ang pho gbangma chini research khenai rao are khe ba, soikrung rao, sinkrung rao, Bru ni intellectuals rao, brao ni thing yo khnakhouhmo kautma rao no se sisa ang elaborate khe ye ro wo srahha nrao bai kauma salai ni hing ye ang phaijam se. Abo khe buktui no hing khe, nai di chung chini Bru ni bsing yo jesuh sinai rungnai pho hing thou, are khe motivator pho ong thou, are khe ba tre MLA khe tongnai pho ong thou, minister khe tongnai pho ong thou, EM khe tongnai pho ong thou, MDC khe tongnai pho ong thou. Je thing yo pho chung kaumung sa thing rao wo, kauma salai thing rao wo pho chini kromo mistake ongmo rao tong ou. Abo no chung phai di correction khelaigra na hing ye pal ma saingmo ni kau se. Abo khe thayama khe bodei se, abo rao khe Bru jati hingmo no chung correction khe na. Akhe tre keha khe Bru bungso hingmo no chung correction khe na. Akhe tre keha khe Kaubru music video, Kaubru song, Kaubru gospel music video hingmo rao no chung correction khelai na. Khe tre keha khe Kaubru bhasa, are khe ba Kaubru language hing ye chung hinglaimo rao no chung correction khelai na. Abo khe brekhe hing khe nai di, thehama wo Bru jati hing ye chung hingmo. Abo jati to chini boiboisoma ni chini kau hing ye chung hingmai ya, are bo ye chini kau wo chung baithang chung hinglai na. Bru jati ni bislái yo Bru baithang. Thainoima wo chung naiphi na Bru bungso. Bungso hingmo pho chini kau, boima ni chini kau hing ye chung hingmai ya, chung salai salai ye boikhlai phaimo ong se, himba abo no chung hing khe Bru bsung chung hing na. Are bo ye Bru bungso ni bislái yo khebu Bru bsung chung hing na. Thaithamma khe tma hing khe Kaubru music video, akhe Kaubru song, akhe Kaubru dance, hing khe Kaubru gospel video, Kaubru gospel song, Kaubru gospel dance, are hing ye chung hinglai ye tong ou. Akhe gbangma social media wo chung abo dei kheno YouTube rao wo chung abo dei kheno chini title rao wo chung ri ou, thumbnail rao wo chung ri ou. Are bai abo no chung correction khelaigra na hingmo ni kau. Brekhe ong mi hing khe nai di, Kaubru music video hingmo ni saohslái yo chung Bru music video chung hing na. Akhe soi phuh wo pho are kheno chung soi na, Bru music video. Akhe Bru romantic song, Bru song, khe Bru gospel music video, Bru gospel dance, Bru gospel song. Abo dei khe ye chung hing na. Abo le tma ong mi hing khe, boro wo chung bodei khe ye example chung lamai ou. Chung khe uaingsa hing ou, jeta Bangali rao no, are khe ba Bengali rao no. Khe nai di brao ni pho chung nai khe chini khlai jati kchu rao no chung sisa nai nai gana. Aro wo Bengali dance se khe ou. Akhe tre no pho chung naiphi na Manipuri dance se ong nai. Manipuri music video are se ong nai. Hing khe Boro dance, abo dei khe se ong ou, chini khlai sasa jati kchu no chung nai khe, chini khlai baithang kchu no chung nai khe. Khe nai di aro wo, abo Bengali hingmo le tma hing khe keha community ni mmung se. Abo bai sning yagmo le keha community no se sning yag ou. Bengali hing ha hing khe aro wo sning yag ha keha community no. Ma Bengali community hing ye sning yag ha. Bengali community ni dance hing ye sning yag ha na khe, Bengali dance hing khe. Bengali song hing khe, Bengali community ni rchamung, are khe ba song hing ye si yag ha na khe aro wo. Khe nai di ro wo chung nai khe Kaubru music video, are khe ba Kaubru dance hing tong hing khe, aro khe Abo title nuh ha hing khe being sinai rungnai ba tre tre rao nuh khe kmang nai, aboro wo Kaubru le keha community ni mmung hing ye being khe choung nai. Kaubru pho keha community ni mmung. Mami Kaubru dance hing khe tong bo ye, o, bo Kaubru le keha community se. Are hing ye being khe choung nai. Khe nai di, aro wo chung le chini community le Kaubru ya. Chini community ba chini baithang le tma Bru se. Are de, hing khe ba Bru ni msamung hing ye siri ni hing khe ba Bru dance chung khe nai nang. Bru ni rchamung hing khe Bru song hing ye chung khe nai nang. Kaubru ni msamung le ongmai ya, mami chung le chini jati ba baithang le Kaubru ya, chung khe Bru se. Hing khe Bru ni msamung hing khe ba Bru dance ong nai nang. Are de na are ya, abo nrao comment no pho khelai di. Bo ang samo bsa jora wo reasonable, are khe ba bsa jora wo acceptable, abo nrao comment no pho khe di. Akhe yakgu wo pho no bodei khe ye nrao phoning rao pho no kauma chung salai na. Abo dei bo ye tini yo chung bo Kaubru music video hing ya mani, abo Kaubru no khe ya mani Bru music video chung khe na. Are hing ye joto no pal saim se, correction chung khelaigra na. Are hing ye joto no pal saim se. Khe Kaubru le chini community ni mmung ya, chini community ni mmung le Bru se. Abo bo ye Bru community ni msamung ong khe Bru dance ong nai nang ou. Bru community ni rchamung ong khe Bru song ong nai nang ou. Khe gospel song phar no, Bru gospel song se ong nai. Bru baithang ni gospel song. Are ha na khe hing khe ba Bru gospel song se ong nai. Abo se, are bo khe thaitham ma paigra ha. Thaibroima khe, nai di, tre thaiha paithaohmo. Thaibroima khe Kaubru language hing ye chung hinglai ou. Are khe Bangla bai chung sa khe bo Kaubru bhasa, are hing ye chung hinglai ou. Are mi tini yo bo Kaubru language, are khe ba Kaubru bhasa hingmo pho chini kromo khe ye ang le ma tong yag ou. Akhe ang thaoh ya, chini tre soikrung sikrung intellectuals rao ni thing pho bo kautma rao chung reasonable khe ye discuss khelai ye bodei khe mai ou. Are bo ye tini yo nai di, tai phuh wo samo samo no phai ha, Kaubru le keha community ya. Hing khe taoh nai di, Chakma bhasa, are khe ba Bangla bhasa, hing khe Assamese bhasa. Abo dei khe se chung hing tham le koi, train no le. Hing khe ba, aro pho bhasa pho ar nung nai, tai phuh wo samo dei samo dei no. Chakma rao ni kau himbo ye se Chakma bhasa ong ou. Hing khe Assamese rao ni kau himbo ye se Assamese bhasa ong ou. Bangali rao ni kau, are khe ba Bengali ni kau himbo ye se Bengali bhasa ong ou, are khe Bangla bhasa ong ou. Hing khe nai di aro wo, chung English no pho ar no, chung hing khe English ni kau himbo ye se English language ong ou. Abo mi, tini yo chung nai thanng khe nai khe di, ro wo, chini Kaubru chung hing tong mi hing khe, chini community ni sningmung se Kaubru ong thanng ha. Abo no ruhkhlai ye chung nai ha hing khe. Nai di, kau ni meaning se language. Kau hingmo chung kau, chini kau bai chung kau hing ha. Khe English wo tuinang khe language. Bangla wo tuinang khe abo ni ortho bhasa. Hing khe ba, chung Kaubru, chini kau bai chung salai tong phuh le Kaubru chung hing ou. Mami, skam ni kau no pho chung khe hing ou kau skam. Bo se English bai jokhon sa ni thanng khe tma ong, Mizo language, brao to Mizo se hingmo ba, Mizo language ong thanng ou. Hing khe chung khe kau uaingsa hing ou. Hing khe aro English bai chung tuinang thanng khe, Bengali language ong thanng ou. Brao to Bengali se hingmo ba, Bengali language ong thanng ou. Khe nai di, bodei khe se chini kromo chung no tong ro wo. Khe chini sningmung le, chung le chini baithang ni mmung le Bru se. Abo ye Bru ni kau hing khe Bru language se ong nai. Hing khe, Bru ni bhasa hing ye jokhon sa ni thanng khe Bru bhasa se ong nai. Aro wo Kaubru bhasa le ong ya. Mami kau itself se, ma khe language, kau itself language. Kau se bung sasaoh se language no sning ri ha. Khe nai di, ro wo keha chung sisa si naima. Chini kau wo khe, English ni term bai sasu phehlaimo, sasu sthaoh ya chungha se phehlaimo rao tong ou. Khe tre ni literature bai chung thanng khe grammatical je terms, structure na, abo rao phehlaimo chung nuh ou chung bodei khe khrih khrih khe nai ye nai khe, rta ye nai khe. Khe ro wo keha ang sisa example dei khe ri ni mchumo, sa ni mchumo le bo se, nai di, tini yo chung English wo preposition hing ye chung pore lai ou, joto pho silai ou. Khe English wo preposition, brekhe ong bo ye preposition ong. Abo khe tma, ang le nouh wo se, nouh wo hing ye ang sa khe, abo no English bai khe ni khe tma, at home. Are ya dei khe ne. Hing khe, table sahka wo hing sa khe English bai hing khe tma ong abo on the table. Hing khe nai di aro wo, English wo khe abo on se skang phai ou, at se skang phai ou. Jeta main post ni ba position ni. Hing khe abo position ni skang phai bo ye se bung no khe preposition hing yag ou. Hing khe taoh chini Kaubru wo khe nai di, nouhkhong sahka wo. Khe English wo le tma ong tha, on the roof se ong tha. Khe chini khe nouhkhong hingmo ma se skang phai ou. Khe abo roof ni meaning khe nouhkhong ong tonggra ha chini kau wo khe. Khe bo se chung khe nouhkhong sahka wo hing se sa ou. Abo sahka wo se yakgu wo phai ou. Hing khe ajang English bai hing khe bo roof ni skang wo se on phai ou, on the roof ong tha. Hing khe brang ni English wo khe nai khe preposition abo thik no. Himba chini kau wo le abo wo hingmo ma, sahka wo, tola wo, uro wo hingmo ma, abo no chung preposition hingmai ya. Tma mi, abo le postposition se klái tong ou chini kau wo le. Chini Kaubru wo le na khe, chini Kaubru ni grammatical structure chung nai thanng khe abo le postposition se klái ou. Abo le preposition ya. Are pho meaning le mtui no mean khe hingmo le, obo English yo chung nai thanng khe English ni yo khe preposition no chung mean khe ou. Are pho chini kau wo no chung thanng khe abo le chini le preposition le kroi, chini le postposition se ong nai. Tma mi, mane keha position ni pai ye se abo achouhmo bo ye. Abo je wo hingmo ma rao. Abo chini le postposition se. Abo dei kheno tang phuh wo chung samo nai di, kau Bru chung hing tong ou. Hing khe abo kau ni meaning khe language. Khe chung English wo pho nai mi hing khe language Bru se ong nai abo. Mane thik thik tola wo buai ye chung nai khe na khe. Kau Bru hingmo zaga wo chung buai nai khe language Bru se ong nai. Hing khe abo dei khe ong tongmo chini Kaubru wo khe, chini Kaubru no brang ni no ruhphreh ri tui phai khe language Bru hing ye ma sa nai na khe. Himba are pho tma mi brang ni no le chini thing ruhphreh ri mai ya. Khe brang ni no ruhphreh ye chung sa ni thanng khe, brang ni kau bai chung sa ni thanng phuh wo khe, Bangla bai pho ongthou, English bai pho ongthou chung sa ni thanng phuh khe tma ong, brang ni grammatical je structure, brang ni term tongmo wo se chung ruhphreh ye ma sa ou, ma khuisoing ou. Hing khe ba, nai di abo language Bru ong tongmo. Bangla bai tuikhlai khe bo bhasa Bru ong tong ou. Are pho brang ni kau chung sa ni thanng hing khe Bru bhasa se ong thanng nai. Abo bhasa yakgu wo klái thanng phai ou. Hing khe abo language yakgu wo klái thanng phai ou. Bru language. Abo dei khe se chini Kaubru no chung, chini chung Bru wo salai phuh le Kaubru, Kaubru no chung hing ou, ba hing yag nai no. Bo se are pho being no sa khnari phuh le, আমরা তো কাউব্রু ভাষা বলি hing sa nai ya na khe. We speak Kaubru language hing sa nai ya na khe. Tma mi, abo kau se already bini meaning se language. Abo bo ye, we speak in Bru language hing sa nai. Bru language se. Khe taoh wo pho recognition hingmo, Bru language recognition. Aboro wo Kaubru language recognition ya. Bru language recognition se. Khe bo abo abrouh gbangma no sa ou, chini Kaubru language recognition mai mani kau rao pho gbangma brouh sa ou, chini motivator rao pho gbangma sa ou. Hing khe chini mai nai officer level, officers level ni brouh rao pho no sa ou, ba tre rao pho no sa ou. Abo chini sisa kromo se, abo bai abo kromo no chung tini ni sing yo chung correction khelai na hing ye, nrao brao joto bai kauma sra salaigra no hing ye ma phai mi se. Tai samo, ching sa phuh wo samo dei no sikhouh mi rungkhouh mi hing ye hing ya. Himba are pho chini correction khe naima nangmo no le chung correction khelai na. Tma mi chini intellectuals Bru ni pho gbangma intellectuals tong ou, bo no soiphih khaphih khe ye tongnai rao pho tong ou, chini literature no tui ye thungphih tongnai rao ba soiphih tongnai rao pho tong ou. Khe brang ni deing yo chung snungmungma maimo bai, brang ni deing yo chung simungma maimo bai se tini yo bo kautma ang nrao ni buskang wo phai ye sakhouh phai jam se. Are bo nrao brao joto pho kthu khe uaingsouh ye nai di, bo kautma samo rao le bsa jora wo reasonable, bsa jora acceptable, bo no chung correction khe nai nang de na nang ya, abo no nrao pho kaham khe ye uaingsouh snam ye nai di, joto chini community manang wo se chung bo no correction khelai na hingmo ni kau se. Tma mi, tini ni sing yo chini music video khenai rao pho, music video khe ye YouTube wo gbangma chung video upload khemo rao wo pho, thumbnail soi thing yo pho ongthou, title soi thing yo pho ongthou, Kaubru music video khe ya mani, Bru music video chung khe na. Akhe gospel dance pho ongthou, Bru gospel dance chung khelai na. Title wo pho ongthou, thumbnail wo pho ongthou. Akhe chung kau sa thing yo pho, being ni kau bai chung sa ni thanng haing khe, chini kau no sning ri ni thanng haing khe, Bru language chung hing na. Akhe chini bsamung rao no chung siri ni thanng ha hing khe, bini kau bai khe sa ye siri ni thanng ha hing khe, Bru dance, Bru song hing ye chung sa na. Kaubru song ong ya. Tma mi tai phuh wo pho no sa ha, Kaubru le keha mistake se chini kromo se ong tong ou. Abo bo ye Bru se keha jati. Are ya khe ba baithang. Abo bo ye Bru ni kau bo ye se Bru language ma ong ou. Bru ni bsamung ong bo ye se Bru dance ma ong ou. Bru ni music video ong bo ye se Bru music video ma ong nai. Akhe Bru ni gospel song ong bo ye se Bru gospel song ong nai. Are bo ye bo no nrao kaham khe tre waiha chai nai ye, bo no chung phai di, tini ni ching yo le bo video nuhsaonai rao joto suh le, bo no keha bai keha tre keha no pho bo kautma rao no sirilai ye, salai ye, ang simo bo ang sa sakhlai phi ha, nung simo nung sa sakhlai di khe ye, taha chung chini society yo, akhe chini tongmung chámung, soimung khahmung wo chung chini develop khe nai hing khe bodei ma rao no chung correction khelai ye yapri chung selai nai nang ou. Abo ye bo joto no no nrao no pal saimo, tini ni ching yo le bo video no nuh ye tong ha hing khe, bodei khe ye chung correction khelaigra na, tre bo bul khe ye chung salai ya mani, bodei khe chung khelaigra na hing ye joto no ang kabo jao, specially chini bari khe YouTube wo chung mainai popular ongkuhmo le music video se. Are ya de ne? Khe music video wo se chung jepho nuhsao khe Kaubru music video, Kaubru song, Kaubru dance, abo dei khe so se chung nuhmo. Abo ye abo rao no nai ye no ang tini yo bo video sisa ma snammo. Are bo ye tini ni ching yo le je music video khe ye, video upload khe pai ye tongnai rao pho, nrao pho bo kau no sisa uaingsouh nai ye kthu khe mchi ye, literature ni form wo kthamo, akhe tre kchu jati rao brekhe soiphi, abo no pho chung follow khe phi ye, mainai sinai nuhnai rungnai rao bai le bo le lachimo asuh se klái ye tong ou. Abo bo ye tini yo chung chini sningmung no chung srai khe ri ni hing khe, chini community are khe ba chini baithang ni mmung Bru ongmo dei yo chung Bru video, Bru song, Bru music video abo dei khe ye chung khelai na hing ye joto no pal saing ou. Tre le bo video nuhpaimo ni yakgu wo le uchih ha abo dei khe ye ta soilai phi sti hing ye nrao no kaba mi sei. Are ong pho ang phaingsuh ye le ang samai ya, tma mi ang pho sikuh mi rungkuh mi joto no le sinaiha le ong ya ba. Are ong pho nrao sisa uaingsouh nai di, kthu khe mchi nai di, tai phuh ang je elaborate khe sisa discuss khemo, abo no nrao ha, abo no nrao naisnam di, naisnam ye, mchi snam ye naija di hing ye, nrao no kaba ye, tini yo kauma salaimo panda boro no mthaoh nai ha, are bo ye nang ming khe buskang wo, nrao ni buskang wo phai ye kauma saphai naima, nrao ni jukti, are khe ba nrao ni kaukti rao pho mai khe abo kaukti rao no tui ye pho no ang sakhouh phaiphi nai. Bodei khe ye chung krunglai ye tongnai ni panda wo, siya no sile nai, nuhya no nuhle nai ni panda wo, choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel no, joto no khakchang ha. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.